Bismillahirrahmanirrahim. Fatihana Allah yaghfir dzunub, yasturul uyub, yuslih umurul muslimin wa yakfina wa iyyakum syarral taghin, syarral baghin, syarral hasidin, syarral mustakbirin, yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin. An yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, yakhtim lana bil husna wa yaj'alna wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi ma'a lutfi wal 'afiyah 'ala ma nawa. أسلفنا الصالحون على ما نوينا في هذه الجلسة على ما نوى جميع مشايخنا ومعلمينا على ما نوى مؤلف هذا الكتاب وعلى ما نوى سيد الوالد سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. شهد الله لهم والفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل وصحبه أما بعد. قال المصنف رحمه الله نفعنا به بعلومه بعلوم جميع شيخنا وبعلومكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahajaku bernazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadithul hadi asyarah. Seterusnya pelajaran kita hadis yang ke-11 dari hadis yang ada di dalam kitab Usfuriyah. Usfuriyah ini kitab hadis sekaligus nasihat. Isinya nasihat aja yang mungkin kawak kita petik, kita jadikan pedoman, acuan sebagai bahan gambaran dasar kita menjalani hidup di dunia supaya akhirat nyaman. Dan hadis ini, di kitab ini ada hadis dan ada kisah. Dan ini hadis yang ke-11. Seterusnya, dulu kitab ini ulun belajar lawan ayahanda Allah yarham rahmatal abrar ayaskinah fasihal jinan wa yakun ma'a ghurrati ain bibillah sayyidina maulana Muhammad sayyidil akwan Ki Haji Mukhtar bin Haji Salaman masuk pondok pesantren Ibnul Amin Pamangkih yang diamanahi oleh guru besar beliau Ki Haji Mahfud Amin, yang hari ini tadi haul beliau di Pamangkih. Beliau orang Mundar. Mundar itu sebelah Tabu Darat yang ada makom keramat Wali Katung ke Tabu Darat kan. Di sebelahnya, sebelah kampung itu ada jauh lah dari situ ada desa Mundar. Situ beliau lahir 84 tahun yang lalu. Jadi tadi haul pertama beliau tutup usia kurang lebih di usia 83 tahun. Sebuah umur yang panjang, umur yang sangat manfaat,
dan sudah mencetak ratusan ulama di mana-mana di bawah didikan beliau. Dan salah satu kitab yang pernah kami pelajari lawan Sidin adalah kitab ini, Mawa'idhul Usfuriyah. Mawa'idhul Usfuriyah. Setiap habis salat subuh belajar lawan Sidin, dan hari ini tadi haul beliau. Kita doakan beliau semoga apa yang beliau ajarkan bermanfaat kesan kita sabarataan, karena secara kada langsung barataan kita murid beliau, karena kitab ini diajarkan oleh beliau. Dan insya Allah mudah-mudahan ilmu yang manfaat yang beliau ajarkan akan berguna sangat di kehidupan dunia sampai akhirat kita. Semoga Allah balas jasa beliau, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala dekatkan beliau dengan orang-orang terdekatnya Allah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bacakan surah Al-Fatihah, kita hadiahkan untuk beliau. Semoga apa-apa yang ilmu beliau sampaikan tentu insya Allah sampai kepada kita, dan semoga bermanfaat, dan beliau pun mendapat keampunan dari Allah, terima segala amal ibadahnya dan segala amal jariah yang telah beliau lakukan, yang telah beliau amalkan, insya Allah mendapatkan balasan di sisi Allah dengan sebaik-baik balasan. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyah salihah ala ma nawa Sayyidi Murabbi Ruhi wal Jasad Ki Haji Mukhtar bin Haji Salaman Syahidillah lahum Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitonir Hadis yang ke-11, An Ja'far bin Muhammad an Abi an Jaddih qala akhbarani Aliyun. Ujar periwayat hadis, aku dikhabarkan, diberitahu oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ini cerita dari Sayyidina Ali. Ja'a Aliyun ila baitihi min indin Nabi. Sayyidina Ali mbah datang dari rumah Nabi, Sidin bulik ke rumah. Jadi Sayyidina Ali ini mbah datang di rumah Nabi, baelang bulik ke rumah, bulik. Hatta dakhala ala Fatimah binti Rasulillah. Di dalam rumah ada Siti Fatimah, putri kesayangan Nabi Muhammad. Fara'aha qa'idah, sedang duduk di rumahnya. Dan kada jauh dari rumah situ ada juga Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ini orang Persia, wah ini Iran yang sudah dianggap keluarga oleh Nabi Muhammad. Salmanu minna ahlal bait. Bagi kami Salman itu keluarga. Jadi sahabat Nabi yang banyak itu yang dianggap keluarga oleh Nabi, Salman Al-Farisi. Siti Fatimah di rumah, beliau begawi ngapa memintal benang, dilupah nang dipintalakan ampun Salman Al-Farisi. Lalu Siti Fatimah dapat gaji upah memintal benang itu. Di sini tulisannya sittata darahim, 6 dirham. 6 dirham. Mbah bertamuan lawan nang bini Sayyidina Ali ini, bertamu lawan Siti Fatimah, ujar Sayyidina Ali, ya karimatan nisa, wahai perempuan yang sangat mulia, a'indaki syai'un,
tat'imini, apakah engkau mempunyai sesuatu yang dengan sesuatu itu engkau bisa memberi makan aku? Maksudnya, adakah makanan? Adakah makanan? Ujar Siti Fatimah, wallahi ma indi syai'un walakin hadhihi sittatu darahimah. Aku tidak ada apa-apa kecuali duit 6 dirham. 6 dirham ada isi duit. Ataniya biha Salmanu ghazaltu biha sufa. Yang memberikan 6 dirham tadi Salman yang memberi lawan ulun, karena ulun ambil upah memintalakan benang, ampun Salman. Lalu 6 dirham duit tadi dijulung oleh Siti Fatimah kepada sang suami Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ujar Siti Fatimah, duit 6 dirham ini uridu an ashtariya biha ta'aman lil Hasan wal Husain. Duit 6 dirham ini hendak ulun tukarakan ke makanan gasan memberi makani Hasan dan Husain, anak beliau, anak Siti Fatimah dan Sayyidina Ali. Walaupun ada aja lagi anak Sidin selain yang 2 ini, Hasan, Husain, Muhsin, Ummu Kulthum dan Zainab. 5 anak mereka, cuman yang populer 2, Hasan dan Husain. Kenapa Hasan dan Husain itu populer? Karena mereka anak pertama dan kedua Sayyidina Ali, dan mereka lah yang dipeluk oleh Nabi Muhammad ketika beliau mengatakan, Allahumma haula'i ahli baiti. Jadi ada Sayyidina Ali, ada Siti Fatimah, ada Hasan dan Husain dipeluk oleh Nabi, dipakaiani kisah gitu, kisah kurang lebih kayak ini, kisah diselimuti barataan, dikurung lawan sorban sidin kayak gitu, kurung diragap sidin. Allahumma haula'i ahli baiti, ya Allah inilah keluargaku, ahlul bait. Nah di situ ada anak 2 ini, Hasan dan Husain. Makanya yang lain, anak-anak Sayyidina Ali dan Siti Fatimah itu bukan ahlul kisah, bukan digolongkan ahlul kisah. Di turunan-turunan mereka kadang dikatakan ahlul kisah. Lalu Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau keluar rumah untuk membeli makanan dengan membawa duit berapa tadi? 6 dirham. 6 dirham tadi kulihan Siti Fatimah. Siti Fatimah nama ambil upah berian Salman Al-Farisi 6 dirham. Sayyidina Ali keluar dari rumah hendak mencari makanan. Lalu di jalan ada orang, yang mana orang tadi berucap, man yuqridullahal waliyal wafi. Siapa yang hendak, siapa yang hakun menghutangi Allah yang maha memenuhi janji, dan Allah yang pasti bayar. Manusia kan dihutangi belum tentu bayar kan? Tentulah manusia itu bayar, belum tentu. Banyak aja orang membuka dari hutang, banyak. Berduit aja kada hendak bayar. Itu mun Nabi hidup, meninggal, diharapan Nabi pun yang bahayangakan. Min alamatil asqiya, termasuk tanda orang yang celaka tuh. Nabi aja kada mahram. Setiap ada jenazah di Masjid Nabawi zaman Nabi, pasti Nabi nanya, Nabi bertakun, adakah orang ini isi hutang? Belajar orang, ada. Siapa yang jamin? Kalau ada yang jamin, belajar Nabi, sallu ala ikhwatikum. Sembahyang akan hak nih kawan bukanmu nih, aku kada ini
orang nang bisi duit tapi kada mau bayar hutang. Mun hutang aja ya masih kada apa-apalah hitungannya, apalagi mau bujur satu sisi kayak wajar-wajar aja, walaupun mun kawat jangan gitu. Ujar orang tadi, siapa yang hendak menghutangi Allah, siapa nang hakun menghutangi Allah, Allah yang maha membayar, Allah pasti kena bayar, Allah yang maha melunasi janjinya. Siapa nang hakun menghutangi Allah, man yuqridullah al-wafiyya al-waliyya al-wafi. Orang tadi di jalan berkuciak, lalu Sayyidina Ali berparak, fadana Aliyun fanawalahu sittata darahim. Maka Sayyidina Ali berparak, ujar Sayyidina Ali, aku nang menghutangi Allah, ini duitnya nah 6 dirham menghutangi Allah. Allah dihutangi, suah kapian menghutangi Allah. Ada di sini diampah nang suah menghutangi Allah, miskin ka Allah tuh dihutangi, ujar orang bahlul, nang orang mau ulah wal. Masa Allah dihutangi, man yuqridullah qardan hasana, masa orang menghutangi Allah, miskin ka Allah tuh. Maka Allah ada ngaran Allah Al-Ghani. Al-Ghani, abah guru sakumpul bengaran Abdul Ghani, hamba Tuhan yang maha kaya. Kalau maha kaya, kenapa dihutangi? Jadi orang nang ketujuh protes montongnya ada beradab. Lalu jadi Sayyidina Ali, ya sudah aku aja yang menghutangi Allah. Ini nah 6 dirham, bawa. Mbah dijulung oleh Sayyidina Ali wa dakhala ila manzili Fatimah safral yadain. Masuk ke rumah pulang, ketemu lawan bini, kada ada bawa apa-apa. Habis duit 6 dirham, kada ada bawa makanan. Maka tadi rencana keluar hendak nukar makanan. Walamma nadharat ilaihi Fatimah, ketika Siti Fatimah melihat Sayyidina Ali datang kada ada bawa apa-apa, bakat beliau nangis. Nangis Siti Fatimah mengeluarkan air mata, nangis. Faqala, Sayyidina Ali berkata, ya karimatan nisa mayubki, wahai perempuan yang mulia, apa yang mengolahmu menangis? Kenapa kamu menangis, wahai putri Rasulullah? Faqalat ya ibna ammi Rasulillah, ma li araka farighal yadain. Ujar Sayyidina Ali, kenapa ikam nangis wahai putri Rasulullah? Ujar Siti Fatimah, kenapa pian bulik kadang bawa apa-apa? Maka tadi dijulungi 6 dirham, bulik farighal yadain, farigh itu kosong, kada ada apa-apa, di tangan hampa, ada bawa kantongan atau apa. Ujar Sayyidina Ali, kenapa tangan kau kosong? Aqradtuhallaha ta'ala, duit julunganmu nang 6 dirham tadi wahai istriku, ku pakai gasan mahutangi Allah. Mahutangi Allah. Apa ujar Siti Fatimah? Laqad wufiqta, semoga engkau dapat hidayah dan taufik wahai suamiku. Sanang artinya nang bini ini. Namun bibinian wah ini kan kada ada harapan kayak itu, pasti bonomai sudah. Ini duit nah 60.000 tukar makanan sana, nginiannya lagi duit. Kan tadi di awal aja Siti Fatimah, wallahi ma indi syai', demi Allah kada ada apa-apa, aku basic kecuali duit nih nah, anggaplah 6 dirham, 60.000 misal. Walaupun 1 dirham itu banyak kan, lumayan lah. Ya, anggap misal ibarat duit kita lah, kita anggap aja sekiranya nyaman 6.000, 60.000. Jadi lagi duit 60.000 nih aja nah, ini gini pakai makan anak-anak kita. Sudah tukarakan ke makanan, pian ke pasar. Boleh ke rumah dan bawa apa-apa. Kira-kira amun orang zaman now, zaman wahini, kayak respon kira-kira mendoaakankah? Kenapa boleh ke dan bawa apa-apa? Nukar apa pian? Main slot aja kan, nukar dana atau apa itu? Atau masang dadu aja kah? Atau biasa nukar
pulsa aja kah? Maka tadi rencana dia nukar makanan. Jadi Sayyidina Ali duit 6 dirham tadi upakai gasan mahutangi Allah. Namun kita nangka itu di hadapan pasti lain komentar bini kita. Jangan pasti kayak itu. Kenapa kita berumur masih hidup tuh tenang ha? Kayak itu bulik kayak ulun ya, atar bulik. Kacau. Ada stabil berarti lagi. Apa Siti Fatimah komentar? Laqad wufikta, sungguh engkau telah mendapatkan jalan terbaik karena kau telah diberikan taufik oleh Allah untuk menghutangi Allah Subhanahu wa taala. Wufikta itu kawa menggawi ketaatan. Itu taufik tuh. Khalqu qudrati ta'ah fil 'abd. Allah berikan kemampuan untuk berbuat taat bagi seorang hamba. Berarti senang sama dengannya Siti Fatimah tuh. Sudah habis itu imbah duit tadi dijulung hutangi Allah, balik ke rumah kada bawa apa-apa, ya sudah, ya Sayyidina Ali, ya sudah lah, emang kayak itu aku hendak kawadah Rasulullah, hendak perjalanan. Maka datang Sayyidina Ali menuju Rasulullah, mulai rumah Nabi, mulai rumah Sayyidina Ali hendak ke rumah Rasulullah. Di jalan katamu orang ini membawa unta. Tahu unta? Di Uruk ada unta. Besandaran tadi. Mana kada makan kada minum kuat unta. Mulai malam takbiran tadi sudah parak 2 bulan dah. Ya. Lalu ulun di Uruk tuh ada unta dengan besandaran ya. Nah, kakak itulah modelnya tuh. Ya. Maka harap mana untanya. Kepalanya sampai tubut warna ulah buannya. Masya Allah. Ada orang, jadi Sayyidina Ali mulai rumah hendak kewadah Nabi Muhammad, lalu di tengah jalan ada orang bawa onta. Ujar orang tadi, ya Abul Hasan, wahai abahnya Hasan. Sayyidina Ali kan abahnya Hasan Husain. Wahai bahar kita itu ya, abahnya Hasan, hendak kamu kari unta konek. Jadi Sayyidina Ali main di syekh. Aku udah debisi apa-apa, udah berduit lagi sudah. Pokoknya hendak nukari hendak tukari kah hendak kah? Ujar Sayyidina Ali berapa gerang hendak menjual? 100 dirhamin, 100 dirham. Mana ada duitnya? 1 dirham punya ada berduit. Ujar orang kita bahari saja jampal kada ada berduit. Sajampal itu siapa? Ada yang tahu kan? Sajampal kada ada berduit. Sajampal itu berapa? Saro rupiah ada dari duit. Masih ada aja duit 1 rupiah itu suai melihat dia mau keluar. Mau sajampal. Nah, betul orang tuanya yang paham. Jadi Sayyidina Ali aku kada ada berduit. Main di syai aku udah bisa apa-apa. Berapa gerang hendak menjual? Ujar Sayyidina Ali, ujar orang tadi hendak jual unta ni 100 dirham. Menikam hendak marah aku hutangi. Nah, ulang mau yang marayu ujar. Ujar Sayyidina Ali, ya sudah. Ngapun mau tangi. Ngapun matangi. Ya. Ujar Sayyidina Ali, ana abi'uka bitakhir. Ya sudah, pun aku mau tangi, aku nukari. Ana abi'uka, akan kubeli dari engkau bitakhir, dengan berhutang wajah kita. Takhir itu bayarnya kaina. Jadi Sayyidina Ali bawa unta kan, bawa unta. Nang unta tadi ditukar Sayyidina Ali 100 dirham, tapi berhutang aja kada bayar langsung dah. Nah, imbah gitu belum sampai tetap ke rumah Nabi, lalu ada orang pulang nang beparak. Ada orang beparak memaraki Sayyidina Ali, wahai Abul Hasan, aku nukarinya untangmu ni berapa? Ujar Sayyidina Ali, ku jual
300 dirham. Ujar orang tadi, oke, aku beli. Hujung lah kira-kira. Hujung kan? Nukar 100 dirham. Walaupun berhutang nukarnya, imbah itu ada orang yang menukari 300 dirham cash kontan. Imbah itu diambil oleh Sayyidina Ali. Bujong berapa kira-kira tuh? Bujong lah. Mbah dapat duit tadi, Sayyidina Ali balik ke rumah, bertamu lawan Siti Fatimah. Belum sampai ke rumah Nabi ini tadi lagi. Walamma nadharathu, ketika Siti Fatimah melihat suaminya datang bawa duit 300 dirham, tabas samat takurihim, hanya takurihim wajar kan, bawa duit 30 juta, tadi bawa duit 60.000, lalu dihutang-akan kesan Allah. Imbah itu balik ke rumah tangan kosong, nangis Siti Fatimah. Itu Sayyidina Ali ya sudah, di rumah kada apa-apa juga, berjalanan ke wadah Nabi. Di jalan bertemuan orang hendak menjual ontak 100 dirham, mau tangi ya pulang. Lalu diambil oleh Sayyidina Ali, ditukarilah 100 dirham. Imbahnya itu belum lagi sampai ke rumah Nabi, ada pulang orang beparak hendak menukari dengan harga 300 dirham cash 300, dijual. Lalu balik ke rumah, dilihat oleh enam bini, laki datang bawa duit 300 dirham. Ayo banyak benar tuh, kurihing enam bini. Kira-kira bini kita gini kayak itu aja, laki masuk rumah buat duit banyak, nyetai tak kurihing. Kumakalat mahada ya Abul Hasan, ujar Siti Fatimah enam bini, ini apa nih wahai suamiku, kenapa duit ini kebanyakan? Ujar Sayyidina Ali, wahai putri Rasulullah, ishtaraitu naqata bitakhir bi 100 dirhamin wa bi'tuha bi 300 dirhamin naqdan. Tadi dikisahkan lah intinya oleh Sayyidina Ali. Tadi aku nukar unta 100 dirham berhutang, lalu aku belum sampai lagi ke rumah Nabi, ditukari uang 300 dirham cash, bayar hutang 100, bulik ke rumah bawa 200. Ya intinya 200 beresih gitu. Banyak duit tuh. Imbah kayak itu kisahnya, Sayyidina Ali pun keluar lagi untuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walamma dakhala min babil masjid nadhara ilaihi Nabi alaihi salatu wassalam bertabassam. Ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib sampai ke rumah Nabi, Sayyidina Ali masuk dari pintu masjid, karena rumah Nabi dempet lawan masjid. Misal nih Masjid Nabawi, ini Masjid Nabawi, rumah Nabi di mana? Situ. Nang orang suah ke Raudhah. Ini misal Masjid Nabawi nih. Ini misal Raudhah di sini nih. Makam Nabi di mana? Situ kan? Sebelah kiri. Makanya ada ulama yang memakruhkan imam itu sunnah bila imbah sembahyang baca Allahumma antas salam itu berpaling ke sebelah kanan kan, imam di sini nah. Bila berwirid biasanya menghadap ke sana kan. Tapi kalau di Masjid Nabawi itu ada ulama yang mengkadabulihakan, memakruhkan karena membelakangi Nabi Muhammad. Nabi di situ belakangi Nabi seolah-olah. Ada tuh ulama yang memakruhkan. Jadi tetap arah ke kiblat sana, kan usah berbalik ke sebelah bahereng ke kanan karena pacang membelakangi Nabi Muhammad.
Nabi di situ. Datang ke wadah Nabi. Setelah Sayyidina Ali datang ke wadah Nabi Muhammad takurihing. Tawa Nabi takurihing. Faqala Nabi berkata, ya Abul Hasan, atukhbiruni au akhbarak. Ikam kanang bakesah, aku kanang bakesah. Ya Sayyidina Ali, bal tukhbiruni. Pian aja nama bakesah. Nak bakesah apa kasarah pian. Dan Nabi aku tahu ya tadi kenapa kejadian apa. Bal tukhbiruni anta ya Rasulullah. Pian aja nang bakesah. Faqala Nabi berkata kepada Sayyidina Ali, ya Abul Hasan, hal ta'riful a'rabiyya alladhi ba'aka an-naqata wal a'rabiyya alladhi ishtara minka an-naqata. Faqala Allahu wa rasulu a'lam. Wahai Ali, tahulai kam siapa orang nang menjuali kam unta, siapa orang nang manukari unta ikam. Ada yang menjuali ngutangi, ada yang manukari cash. Tahu lah kamu itu siapa aja Nabi. Lian bang, kau yang nangguh dah. Pasti sudah. Pujar Nabi, pujar Sayyidina Ali nih, pian lebih mengetahui tentang itu, hai Rasulullah. Faqala Nabi alaihi salatu wassalam, maka Nabi berkata, tuba laka bakhin. Tuba itu artinya beruntung, bakhin artinya beruntung, sa'id artinya beruntung, fauz beruntung. Nyadang aran orang fauzi untung, fauzan untung, fawaz untung. Banyak ngaran orang tuh beruntung. Mudah-mudahan beruntung hidup. Ngaran bahasa Indonesianya langsung aja Bapak Untung. Nah itu menjawab banyak lah. Bapak, dengan Bapak siapa ini? Dengan Bapak Untung. Nah gitu. Ini pakai bahasa Indo aja. Kalau pakai bahasa Arab, tuba beruntung, bakhin anta ya Ali, beruntung engkau wahai Ali. Dia tuba beruntung, bakhin beruntung. Di Barabai ada ulama ngaran bakhid, nah itu beruntung artinya. Sama aja kayak Sa'id, Faiz, sama tuh. Namun kita kan tuban itu ada beruntung. Tuban itu apa? Tumbuhan yang mengeluarkan apa? Pahit ya, racun. Biasanya orang nah hidup di pinggir sungayan. Ya, Tuba ke sana apa orang aja. Bahasa kita Tuba ada buntung. Tubang itu tumbuhan, aslinya tumbuhan yang mengeluarkan racun lah intinya. Bisa mencari iwak, bisa tuh. Bisa. Tuba beruntung. Banyak hadis Nabi itu tuba beruntung liman syaghalah, orang yang sibuk melihat dirinya, aib dirinya, sehingga kada sempat lagi melihat aib orang. Imam Abdullah Al-Haddad dalam qasidahnya juga ada sebuah menyambat tuba thumma tuba, gitu. Tuba thumma tuba liman minha tahaddar wa talliqha wa ta'atir rahmani syammar. Itu qasidahnya Habib Abdullah Al-Haddad. Mana lagi ada tuba, ada lagi syair biasanya nak Ramadan, tuba lil abdi, tuba lin nafsi bitaqwaha, tuba lin nafsi bitaqwaha. Itu dah. Ramadhanu tajalla wabtasama. Karena di akhir ada tuba lil abdi, tuba, beruntung engkau wahai Ali, beruntung engkau wahai Ali, a'taita qardan lillah sittata darahim fa'ataqallahu 300 dirhamin.
badala kulli dirham 50 dirhaman. Engkau beruntung wahai Ali, engkau beruntung, engkau telah memberikan hutang kepada Allah 6 dirham dan Allah balas dengan 300 dirham. 1 dirham Allah balas 50 dirham, 50 kali lipat. Sayyidina Ali diisi duit 6 dirham. Gara-gara menghutangi Allah 6 dirham dapatnya 300 dirham. Berarti setiap dirhamnya 6 dirham, ampun Sayyidina Ali, setiap dirhamnya dibalas 50 dirham. 50 kali 6 sama dengan 200 tambah 100. Nah, itu 300. Itu kan. Jadi menghutangi Allah 6 dirham dapatnya 300 dirham. Menghutangi Allah Sayyidina Ali. Buntung ikam wahai Ali, ujar Nabi. Fal awwalu Jibril. Orang yang pertama yang menjuali ikam unta itu wahai Ali, dia adalah Jibril. Jibril sekalinya. Wal akharu Israfil alaihi wassalam. Wa fi riwayatin al awwal kana Jibril wal akhar Mikail. Ada riwayat yang pertama Jibril, malaikat kedua nang manukari 300 dirham itu adalah Mikail. Intinya nih malaikat berdua 4 andil campur tangan karena kekuasaan Allah hendak membalas jasa orang nang katujuh menghutangi Allah. Kayak apa caranya menghutangi Allah? Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Orang-orang nang memberikan hartanya untuk sabilillah. Sabilillah itu apa? Hal-hal yang di situ ada ridhonya Allah dan untuk menegakkan agamanya Allah. Nyumbang masjid, sabilillah. Maulah rumah sakit, sabilillah. Nyamani umat Nabi Muhammad, sabilillah. Apa lagi? Nyumbang masjid, nyumbang pesantren, nyumbang majelis. Itu sabilillah barataan tuh. Karena di situ akan dapat keridhaan Allah. Di masjid orang beribadah nyari ridho Allah, nang nyumbang ke situ itu sudah menginfakkan hartanya di jalan Allah. Dan ulama tafsir mengatakan riwayat Sayyidina Umar bin Khattab adalah al-infaq fi sabilillah, menafkahkan hartanya di jalan Allah itu adalah orang-orang nang menghutangi Allah. Makanya Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, man dzalladzi yuqridullah qardan hasana. Adalah ayat itu sudah dengar. Wa yudha'ifahu lahu adha'afan katsirah. Siapa orang yang ketujuh menghutangi Allah, wa yudha'ifahu lahu, Allah akan membalas dengan ganda yang banyak, adha'afan katsirah, dengan balasan yang berkali-kali lipat. Sayyidina Ali bin Abi Thalib hanya dengan 6 dirham mendapatkan 300 dirham balasan dari Allah. Di ayat lain, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum, perumpamaan orang-orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah fi sabilillah, kamatsali habbatin anbatat, seperti apa? Kamatsali habbatin, seperti halnya biji-bijian, kamatsali habbatin sab'a sanabila, seperti satu biji yang apabila biji tadi ditanam maka menumbuhkan jadi 7 sanabil, 7 tangkai, wa kullu sumbulatin mi'atu habbah, dan setiap tangkai membuahkan, menghasilkan mi'atu habbah, 100 biji. Bijinya sebiji ditanam, tumbuh 7 tangkai. Setiap tangkai membuahkan kena mi'atu habbah, 100 biji. 700 berarti. Itu nang kawan dihitung. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Dan yang lebih dari itu pun bisa.
Bisa yang lebih dari itu. Yang lebih dari itu. Intinya hadis ini melajari lawan kita, menghimbau lawan kita bahwa infak di jalan Allah itu dapat menambah harta kita. Harta kita hendak bertambah, infakkan di jalan Allah. Infak di jalan Allah sama dengan orang nang mahutangi Tuhan. Jadi pengertian mahutangi Allah adalah mainfakkan harta di jalan Allah. Bangun pondok, maulah masjid, nyumbang masjid, nyumbang majelis, itu rata-rata dikatakan oleh ulama infak fisabilillah, dan itu ngarannya menghutangi Allah. Walaupun ada riwayat lain an-nafaqah 'alal 'iyal, memberikan infak nafkah gasan keluarga. Siti Fatimah memberi Sayyidina Ali 6 dirham, dibalas oleh Allah jadi 300 dirham. Ada riwayat yang gitu juga. Intinya memberi orang lain itu harap habis saya, dan itu gawian Nabi Muhammad. Tujuh beri orang minta kada suah memberi maka rancak. Itulah Rasulullah. Kada dari riwayat Nabi itu minta-minta. Nabi itu orang kada suah minta. Bahkan Nabi waktu wafat baju besi beliau tergadai. Baju besi Nabi tasanda saking kada hendak minta lawan orang-orang. Padahal minantu sidin Utsman bin Affan orang sugih. Sayyidina Abu Bakar mertua beliau orang kaya raya. Banyak orang-orang di sekeliling Nabi Muhammad orang sugih, kada hendak sidin merepoti orang, minta kada, berharap gin kada. Itulah sosok pribadi beliau yang perlu kita contoh, uswah hasanah, contoh gasan kita. Amunnya kawa kada usah bayi intaan, bisa minta, bahkan kalau bisa kita nang memberi, rancaki memberi dan jangan mainta, karena mainta itu sejatinya kurang baik. Nang mulia itu memberi, yadul ulia, tangan di atas, khairun min yadis suflah, daripada tangan di bawah. Jadi hadis ini sekali lagi melajari kita supaya kita jadi orang nang pemurah, katuju bersedekah, katuju berinfak. Dengan itu insya Allah harta kita tambah berkah dan tambah banyak. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kau menggawi barataan, mudah-mudahan bermanfaat, dan mudah-mudahan barataan panjang umur dalam ketaatan, mudah-mudahan panjang umur dalam kesehatan, berafiat, dan insya Allah bawa iman, bawa Islam, bawa ihsan sampai mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita sambung ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyah salih wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.